Uting. Wah, kuéh ojar ké wénten iwulan tan saking mari wénten sojar. Wah, jeg liu nang munyi, Déwa. Né mangkin, Ratu, jeg cedongan kawisésané. Inggih pajar. Dijaya kapinawa. Pinaka paudanda. Ametang sarwaranda. Cih. Yén kéto. Yéning ulun angamet sarwana. Yén kéto amenjelakan kawisésan omong kaja ngelah kawisésan. Nah, yén kanti tiang ajak keris doi Déwa marupa kok kéné nyén. Diolas, lah katin tiang matiang. Pesuang malu kesaktiané. Wah, yén tiang awas tu matur awis sulung wekanak serutin tu. Yén yukti makana. Antik. Ri, sira diah kirimaya kaya mati. Macam-macam. Adi rasa jadi bangké, Ci. Pan sida wali marwatane medang kemulu ing anika. Oi, ja sombong. Wéh, ja sing sombong. Iya. Gimana? Iya. Ya, iya, makanya. Lah, sigra, ibu bepok aja mantu mesti menari kanang durga kaya mati. Aku. Dah, Ci, macam-macam. Ayo, tenang. Oke, jadi nah, basah sama panas, ini. Lurus satu. Oh, anu musuh nyata dumateng. Iya. Iya, tenunggil marwati pawakan sira nanak. Apa niat rasa-rasa merang sira nanak. Oh, sira apa sira? Iya, merang. Iya. Santos, santos, santos. Bayu kita panas dapur. Bin galang, bin pedeng. Lah, kéné kuwi lah. Nopi kan panas dapur. Nggih. Ing ulun beprayo yén ten kageseng ikanang kiri teker ing ulun tan power. Wéh, yén sira Ratu ngidang monang gumi di Giri Tengah dan Pramusuka, Ratu. Oh, bener. Buktiang kéto, tiang majanjian niki. Yén tuku sama kanu ngawas-awas pengen niki. Nggih. Iya, tuh, metuang kena mikiran kuwi sesian mari wonten bawakan. Sang Hyang Brahma minta sing lawan. Iya, iya, iya. Wah, api gedé aja api ini, loh. Aduh. Kuat, kuat, lan. Terus sama kuat. Iya, tuh. Iya, kiri banyu kurang. Ya, iya. Wah, kan cerita itu baru dah. Baru sesuk karo rupa-rupa kaya mangke. Mana Durga? Saja Déwa maan kesaktian ring Ida Dyah Patarima. Ya, keluar ring ulun amun iku kawasesan ring Hyang Siwa. Dané Gusti Patih maan kesaktian ring Hyang Siwa. Eh, cai Patih Sweta. Apa, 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 orang cai, apa, apa, apa? Sing saling ngulun, angrengit satuan tuh. Yén sing ben beli, cai ningah munyi cainé. Enak. Yan yukti anu panugrahan sira Hyang Siwa. Enak, waduh, tentu ayu, kaki, waduh, itu. Yén mula sekat panugrahan Betara Siwa, jani bu edengan pasakian cainé. Yan tuhu sama kanulah, pada siaga-siaga ngomong Siwa. Ngerti gitu, wali. Pascat ikanah sejati urung. Oh, bener. Alon-alon, aduh, si macan, alon-alon. mari tejengan. Yan kéné tan kana apané kawisésané. Mapan sira Diah Girimaya. Tan kasida dening sarwaning lelanda. Paling kita manusa daki tuil. Jin sétan kala kali demen. Gamang memedi pada watek ning déwata nawasanga tan sida. Tan sida. Lumika tan sida waprang lawan singula Diah Girimaya. Adiang apa mangké? Apa, apa sajarné? Kita tan pati dening sarwa pandé Surya Besi. Kita juga ngawi kanang sisia. Jin sétan lebih memedi. Kita saturan tu kaya mangké. Nanging ruwakaken juga talingan tu mangkruh. Iya tan rebah bahu kiwa tengenku kaya mangké. Ingulun tan mawali malu wonten pedang kemunang. Ya tuh sama kaya. Nah, pada sabung kajet kaya mangké. Yan mangkana lah enak pada sentokaken kawisayan. Ring endi kita wani ring pertiwi ring antariksa enak. Wah, iya tuh sama kaya. Nah, pada kena. Aku muni panang taksi. Wati tu katon liak katumpang sia. Mapang rupané. Wati tayungan senjata gading. Ira Hyang Brahma ngajeng wara kerta Brahma. Sayuganing pada watek manusa. Aduh, buron-buron. Ané di aneruh nerangkan. Oh, dadi katon kana. Sawaning wong lari mari kanang telengning setra bebayang. Oh, antian lila, antian lila sira. Sampun anget nerali mari kanang teleng ning setra bebayangan. Lamakane angawe tumpula maring kanang jagat raya. Yata menawa ana manusa tan nginutin polahning menati manusa. Yen ada mirip manusa di gumine, sing nginutin sesanane menati manusa. Bener. Kaya watek ning desti Tluh Kerancana Buta Putih Dedemit Halo Halo. Hanya aja. Wenang anata ki kanang wong manusa. Yan ana manusa angawe parilaksana ayu mari kanang jagat raya, wenang juga kita. Angemani kanang manusa. Wong Makana angrangsuk marikanang sariran sira. Iri maya kayuman. Ampun Prabu marikanang kanang manusa. Mapan wus jagoan udah lupa marikanang pengastaran. Wantian pun parikanang Siti Derana. Dadi temetu liak gundul. Ada watek ning ditemit sinemah lawan kunci. Ya Tuhan, nyuti rupa aku marikanang marga tiga. Wantian rem-rem ikanang Sang Hyang Kursi. Wantian metu waringin sungsang. Ada watek ing buta kala tinemah lawan ing ulu. Wah, nyuti rupa aku marikanang pasar aku. Sira pun ada melasing ngasung warung berapa lawan ing ulu. Sinauraning dening manuk maireng. Menadi canting mas kelawan canting mas. Disampian kan. Ada watek ning sumedang tinemah lawan ing. Ya, ayu tinupa aku marikanang kayangan. Betara kayangan asung arun kula kelawan. Lamakane. Sira mulung nglaraken kunang kungku puja. Rinusupan Sang Hyang Kriya Dasa Satu mari awak sariranku. Rinusupan Sang Hyang Angkus Rangkus jagat marikanang premanan. Rinusupan sira Sang Hyang Rangkus Prana marikanang kulitku. Tuan kajidané dikanang sarwa lelawat dikanang angga sariran sira kiri maya kayuman.